Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elvira, manipod probinsya ti Pangasinan. Ti pakasaritaan na kat napili tayo nga itampok ita a Semana Santa, kas panagnilin, kan panglagip tayo iti panagtutuok ti Apo tayo a Heso Kristo. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan nga Elvira, taga Manawag, Pangasinanak manang, kat may sato YouTube channel yo kadagiti pagdengdenggak kadagiti drama nga Iloko. Kunak nagpatingga akla ang iti panagdengdengeg, ngam nagdesisyonak nga ibinglay ko ti dinakap papati apadas ko, tamamati akmanang, makaibati daytoy iti inspirasyon, kadagiti padak a makapaspasar iti rigat, adanda ni sumukon ito'y abiyag. Naipas ngay kandi makelak arigat lati adda na pasarak manang. Idi nakiasawa ak, medyo nakaginawa akmet, tauray kaskasano, adda bukod adda ganito ni nga asawak, nga iso ti suksukayan na. Adda may sa nga anak mi, iso ni Jelay. Sapay la kumamanang, tamapili met ama ipatangatang, to'y pakasaritaak. Narabyan kan anagawid Tony. Naring Pasko pa yung amin na matarbaho jay talon. Tapno day tanto lamang suksok nalin taramidak.
Nangro na katadawat ni pare Damian na kontrata. Binagaan na kon, tamo naman ti kabailak may panggap iti construction. Kasta aya. Uy, Elvira, isong niya iniring Pasko amin na matrabaho iti talon. Sigurado nga rod anabambanog kan alakay. Tinasayaat, ingka agdiram usan, ta isagana kunti kanam. Ni Jelay ngay. Nakaturugan Di na kan nauray, ta dapay klase na inton bigat. Sabagay. Alang rod Elvira, agdiram usa kon. Pakisagana lang ti kanak, bakit? Nanang, saan na nagawit ni tatang? Saan man anak, nagawid ni tatang mo. Medyo narabyan laang, tainring pas na kano aminan ang matrabaho iji talon. Kasta ka di, nanang? Wen anak, ngam nasapa mo't laang arimwar itay. Nariwat pa'y laang rimwaran. Naskan ngamin ang mapandaggatang kanininong mo adamyan kadagiti materyales para iti construction. Ay, kasta gayam. Apay, nanang, ag-construction ni tatang? Wen anak, iso kanupay amat gadan na. Naggagat ni tatang? Naku namon anak, kayat namin amaadaan ka itinarimat amasakbayan. Para ken kati amin ngar aramidan ti amam. Nanang? Iso arumbang laang nga igaad mo ti agadal anak. Iti kasta, saan amasayang ti amin abannog ni tatang mo, wen? Wen, nanang, promise. Very good. Alang arudan, kartingam ti agpelas tapno makaarmosarkan. Kalpasan na, itulod kan iji pagadalan. Tony, ab-abosum samot una yan tibagim. Agasam takalpasan na nagretira kayo iji construction. Agdiritso ka pa lang iji talon. Saan niya narumbang ang mabaybayan dagiti mulak ijay, bakit? Amumutin, masapo lang mataripato dagiti mulak. Tapno nabunas to ti bunga da, kat mailako iti napinda sa presyo. Wen ngam nalabos mo tanter aramidam. Masapol nga aginanakamot Tony. Amang ano niya ti mapasamakan ka. Elvira, bakit? Kabailak mo't kat. Di na ka di pagdanagan. Kabailam ako nam, takabambanwagan pay laang. Kasanon no apitom to day ta pa nangabusom iti bagim intun addan edad mo. Asus, nalabos ka mo't nagsasaw, Elvira. Adayo pa mapasamak day ta. Manulat tawon ko. Ibagbagak laang tapno mapalagipan ka. Tauray anya ti ibagbagam, talaga asa anak nga umayon iti aramidam. Kunam ana iringpas mo aminan ang matrabaho iti talon. Sok na lamlaangan. Ngam sabali mo ti aramidam. Taminalam kalpasan ti trabaho iti construction, aglaylayon kamutan iti talon. Ay, saan arumbang day talakay? Di mo abuson ti bagim Nang runak at agmalmalam ka amainaran iti construction. Isa arumbang laang ano agretira ka ijay, agdiretso kan nga agawid. Saan kat nga isa mirampay laang timapan ijay talon. Agbarsyal tayo kumamot. Wen mat ngamin Tony, san abale ta Domingo mat inton bigat. Ni, kasano nga tan? Kat naumapan ko kumakitaan dagiti mulak iji talon inton bigat tawan sa iti construction. Saan mo apakadanagan dagiti mulam? Saan mo tamaan ano dagiti? Wen mat ngamin tatang. Amom ka di anangato ti score ti anak ta iti exam da. Ha?
Kasta ka di, anak? Wan tatang. Iso pa nagkunak, masapol nga ipasyarta ti anak ta. Tapnod adapay nga agbalin ana saet iti panagadal na. Alang rod, baliwak ton ti mga sikaso kadagiti mulak iti talon. Agpasyar tayo inton bigat. Kas itinakon-nakon man ng Emmy, simple laeng tibiyag mi. Saan kami anabaknang? Ngam oray no kasta, naragsak kami kadagiti agamak. Malaksid ngamin nga awan bisyo ni Tony nga asawak, nasaririt ken nasingpot pay ni Jelay nga anak mi. Iso nga oray no makuna saan kami anabaknang, naragsakak, taamok aparabor ti kaadda tinasayaat a pamilyak. Gaputa na awis mi ni Tony nga agpasyar iti daydi a Domingo, di na nasuknalan dagiti mula na ijay daga asuksukayan namanang. Nairanapay idi anabara ti panawen, taapag isu idi akalgaw. Awan sarot yu itay di construction, lakay. Di pa simang padagiti materyales, Elvira. Isa ako na ni pare Damian nga ginana kami kanupay laeng. I-overtime mila kanon na dagiti materyales. Kasta gayam. Isama pa anak laangan ni Jitalon. Inakitaan dagiti mulak ijay. Isa merak mo tentang dalos, ta amang nagtubon dagiti root ijay. No kasta ti planom, kuyugan ka laangan, Tony. Total, naitulod ko mo't iji pagadalan ni Jelay. Ngam nagdagang ti panahon, bakit? Amang di mo kabailan? Anya ka ta saanan nga ibagbagam. Nalipatam ka din, adim makalak mo't iti kataltalunan. Kan may saan mo't lang ita mapasaran tayo ti kalgaw, saan aya? Elvira. Iso nga awan makalapod kanya kasumurot kan kalakay. Kaduan ka amapan iti talon. Takadwaan ka matla nga agdalos kan mga sikaso kadagiti nasken a maaramid ijay. Diyos ko, anya tinapasamak, Tony. Nalaylay mo't amin ng dagiti mula dito'y talon. Uwan nga ro, Elvira. Italaan na pasamak ti gasto eh. Amin dagiti talon. Naatsyanan kan nalaylayan dagiti mula. Nalabos mo tayo nga epekto ti kalgaw. Kaslamot tan adadimtan nga angol dito lugar tayo. Elvira. Dagiti padat ang adatalon na. Naamuan damot tan tinapasamak. Apay nga taakas tayo mo tan, Tony. Anya ti kaya tasawan na ito eh. Diyan mo, Elvira. Mabit lang ita kasaritak dagiti kakalugaran ta. Barang no ada mapagnunumuan may asolusyon da ito yung epekto ti kalgaw. Makabulan manipod kalat ang nalaylay dagiti mulay ti kataltalunan diti lugar tayo, Elvira. Wan nga rod, Tony. Tinakaskas daaw. Apay adito ilaang ayan tayo tinakapasamakan ti kasjay. Saan mo ta napasamak ti kasjay kadagiti kabangibang a lugar? Dayta nga rod ket. Naglawa ti Pangasinan.
Ngam apay adito'y lang manawag ti nakapasamakan ti kasjay. Nakaskas daw at talaga daytoy, Tony. Naku namon, talagang ado ti masmas daw. Ultimo dagiti kamong ti Department of Agriculture ang nag-imbestigar dito lugar tayo. Masmas daw damat. Agasam mo't namin, takilaat mo't ten ang nagbalin akabingkulan dagiti kataltalunan tayo. Wan nga rod, nagrengat ti dagaga po itinalaos apudo ti panawan. Naatyanan dagiti irigasyon tayo. Awan na pulos ti may baga dagiti masiknan nga ahensya may papaniti mapaspasamak. Basta kunada nga epekto kano dayto ti kalgaw. Ngam italaan na pasamak daytoy, Tony. Dayta nga rod ket. Iso adimi amo kadagiti kakalugaran tayo aman nalon, noan niya ti aramidan mi. Pudno nga datulong nga inkari dagiti imay dito ingam. Narigat ti mangnam na amalatan, no kaano nga ipaay dati bagbagada tulong. Kasano arod itan lakay? Ay, diya ka mo, Elvira. Ngam kabayatan na saan pa mabalin ang mulaan ti talon tayo. Ipamaysak pa lang ti panahon ko iti panag-construction Iti kasta, adalat ta income tayo. Saan ang mabalin ang maawanan tayo iti pagbiyagan? Mabit lang. Asino nga taday taya? Naimbag nga oras mo, balasang. Ha? Kastamot kada kayo, inabakat. Anyat may paay ko? Mawawak ko na yan. Amangan umabalin ti makinom. Adayo nga minalugar, tinakapwak. Kasta ka di. Tinasayaat, sumrek kayo ina, tani nagdagaang ti panawan. Ay na, saanan balasang ko? Dituyak latan. Nakababay, numarugitan tinataryo. Sapay nakasilsilang. Awan anyaman na ina. Sumrek kayo latan, tapno. Nakasaka-saka kayo pa'y gayam. Ay, naimbag man ta kabaulan ti dapan nyo, tiba. Ay sus, nakapitpitak ti saka kayo, ina. Hiso nga rod, adito yaklatan balasang ko. Yala, anak lang, di ti mainom, numabalin. Nakababain nga minti sobrang. Tanay, nagpitak dagiti saka. Awan anyaman na ina. Nalakamot lang ang tagdalos. Umay kayo, agtugaw kayo pa, tapno makaina na kayo. Hala nga road, ngampasensya ka na, numapitakan tinataryo. Awan anyaman na ina. Ala, umay kayo agtugaw diti unag. Agyaman ak nga road. Hala, ay napitakan ang tinataryo. Awan anyaman na ina. Ala, agtugaw kayo. Agyaman nak. Mabit lang ina Inak lamang ala iti danom mainom. Madlaw nabambanog ti bakit amakin inom iti danom. Naggapon na nga taya. Taapay nakapitpitak pa iti Akuray ka. Apay napitak dagiti saka ti bakit. Kat nagkaro ti kalgaw ita dito'y lugar mi. Ina, apay nakapit. Ina? Ina, bakit? Ayan nyo. Ina. Diyos ko. Apay ngawan mo tan dito nakatugaw ni Ina, bakit? Nakadaltalos mo tan ti datarmi. Dinto ta nakapitpitak itay daytoy. Gapo iti pa nagpastrag ko iti dadya bakat. Anya akinadat-dat lang daytoy napasamak.
lasim-gar amin adut-dut ko iti daydi akan nito manang Emmy. Nalabit nga adu dagiti saan amamati, ngem jakon mas daaw pay. Tauray dito'y mismo a lugar mi, adu ti saan amamati kanyak, idi na istoryak tinapasamak. Adda dagiti nagkuna nga amangan numapukpukaw ko kanon ti limbong ti panunot ko. Takomporme la kanon ti ibagbaga, wano parpartwatek nga istorya. Nupay kasta, impeteng ko nga agpayso tinapasamak manang, tatalagamot ngamin a napasamak kanyak. Ngam amin dagiti nagsao nga awan kinapudno dagiti imbagak, namati da amin kanyak iti kamalman na, gaputa kastuyan tinapasamak manang. Kunam, Tony? Dagiti talon diti lugar tayo, Elvira. Saan na nakas itisigod ana magmaga? Anya? Dahita tagpayso. Ngam tinakaskas tao. Diyay mismo adagata asuksukayak. Kaslamutan ada ubog ijay. Takilat-latan nga adadanong na. Ha? Dahita tagpayso, Elvira. Nakaskas tao nga rod. Amin dagiti kakalugaran tayo. Amin ang nakakita. Nalaos ti si Dauda. Tony, adata pa kay naigan di inistoryak abakot asim mangpot dito'y balay itay bigat. Ha? Ibagak patkan ka ti amin. Aklo naman weno saan, may saka kadagiti saan anamati apulos iti inistoryak. Elvira. Ngam iti napasamak ita kadagiti talon dito'y lugar tayo. Mamati ka mat siguron, at talaga nga adadat-datlag abakot asim mangpot dito'y balay tayo itay bigat. Patyanak, Tony! Iti kalmat lang napasamak din sa laysay mo kinadat-datlag napasamak iti balayaw. Hanggang ita, agragrag undag iti kakalugaran tayo, Elvira. Ta mabalindan nga si kasundag iti talon da ta umdas kanumot ti padanaw. Tatang. Nakaskas da aw talaga da ito'y anak. Awan na polos ti makailawlawag. Noan niya talaga tinapasamak. Basta siyak, tatang. May sa ti amok. Anya na ita, anak? Nagmilagro dito'y lugar tayo ti Diyos. Elvira. Kasta ti pamatik, tatang. No saan nga ayunan ti daddumaday ta, awan maaramidak. Ngam talaga kasta ti pamatik. Nagmilagro dito'y lugar tayo ti Diyos. Lakay, apay adi ka pa'y lamaturog, adalo man tirabi Elvira, kaano day dinaudi ang nakimisa tayo di basilika ti manawag? Ha? Malagip mo ka di? No kaano day dinaudi asim marungkar tayo ti misa di basilika? Jack malagip, Tony. Tawansan tinapalabas. Apay akalat adinamag mo kanyak dayta. Saan ka di pala nakadanon kun ka tagwarwara sa damag ita dito ayan tayo? Anya damag? Mapukpukaw ka no ti imahe na po manawag. Anya? Adadag iti espekulasyon at inagdinamag abakat asim mangbay dito balay tayo. Kat ni ka no apo manawag. Anya? Kasano na pasamak dayta? Tsaka mo, Elvira. Tsaka mo. Kasi tinakon-akon, espekulasyon lang dahita dagiti deboto. Tsaka mo na niya tagpayso.
Kan ibagbaga ti dadto mga agtultuloy ka nung agdakdakiwas ni Apo Manawag. Iso na lang ta kasi tinakunakon. Diyak mo no mamati ak nga agpayso dayta no saan. Agpayso man no saan. Rumbang lang agyaman tayo iti Diyos. Tapara kanyak. Talaga ang nagmilagro ti Diyos dito'y lugar tayo. Sa bagay. Alan, maturog takit din tani. Adalo mo ti Rabi. Kat tinton bigat ta Domingo mait. Inta makimisa iti Basilica. Sige, mayatak iti dayta asing-asing mo, Tony. Mayatak, lakay. Lakay, nagado ti tao ita diti Basilica. Sinagsak ti tao. Naling ako ti pagsasaritaan dagiti adda ita ditoy. Nagsubli ka nun ti imahe na Apo Manawag. Anya? Dayta mo ti pagsasaritaan dagiti adda ita diti Basilica. Iso ang nagado ti tao. Kahit na siguro apanagnagan no talagang addan ti imahe ni Apo Manawag ana ipadamag ang mapukpukaw. No kasta, masapol ang mapanagnakan tamot dayta, Tony. Oh my God! Inta makipila ka dagiti mayat ang mangipunas iti panyuda ka ni Apo Manawag. Oh my God, Tony! Tony, makitam ka diti makitkitak? Anya, Elvira. Kitaam dagiti saka ti imahe. Kitaam, Tony. Diyos ko. Ada pitak iti saka ti imahe. Dayta tinalawag apamanagnak, Tony. Awan dwa-dwa. Ni Apo Manawag ti bakat asimang bay ija balay. Awanan ti sabali. Apaman ang nakita mi iti asawak ti pitak kadagiti saka ti imahe manang Emmy saan kamin ang nagduado apulos. Kumpirmado at talaga nga adda napasamak a milagro iti lugar mi. Ti damag kat nagwaras kat iti apagapaman kalaat ang nabigbig ti barangay mi dito'y Manawag. Nga aging gaita kat daydaywan dagiti deboto kan turista. Kalpasan matladay di apagteng kalaat ang nagbaliw ti estado ti panagbiag mi, ta nagbalin a kayarigan ti tudo, ti isasangbay ti parabor iti pamilya mi, asaan mi mat nga impaidam, ta itultulong, ken ibingbinglay mi mat kadagiti agkasapulan, ti amin a parabor a maaawat mi. Daytoy ti pakasaritaak manang, kat agyaman ak unay kada kayo, to'y pagayam mo, Elvira. Elvira, pagayam ko. Amom ka di akabayatan amayar aramidan iti script to'y surat mo. Yik-ikismat ti writer tayo asumsumgar kano ti dutdut na. Kan kayarigan na nagbalin alabba ti ulo na iti di na maawatan a rason. Aklunak nga imisa maklaang iti dayjay anarik na ti script writer tayo. Ngam kabayatan a mairek-record to'y pakasaritaam. Di tamutten ang nakariknaak iti nagpaiduma adyak pulos mailawlawag.
No anyaman tirik na anang balkot kada kami amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel, narigat ama ilawlawag. Ngam ti masigurado mi, kasken ka, marikrik nami ti presensya ti namarswa, kabayatan ti panagnilngilin tayo ita a Semana Santa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya.